Las lluvias y tormentas llegarán al área metropolitana de Buenos Aires, AMBA, este viernes 13 de diciembre, según el Servicio Meteorológico Nacional, SMN. Por su parte, los datos de los especialistas de Meteored señalan tormentas moderadas en la madrugada y lluvias débiles en la mañana y la tarde. A medida que avance la noche, el cielo se despejará y ofrecerá un cierre más tranquilo para la jornada. Las probabilidades oscilan entre el 10% y el 40%. Lee también: nuevo aviso meteorológico para Buenos Aires, vuelven las lluvias a la ciudad. ¿Cómo va a estar el tiempo en Buenos Aires el resto de la semana, según el Servicio Meteorológico Nacional? Suscríbete al canal para no perderte ninguna noticia.